mazé hé azadi hín, freedom is not given, that is taken. Azadi dede no. Honíkkettú búl lagilé bad dibou. Azadi honíkkeré ende no dibou. Azadi zargínte toiyar gorí, kucíc gorí, fikir gorí, strive and struggle is called jihad. Hín gorí lode. Onora toiyar asón beggún? Faribá né incállah? Zar hók te lobo de náki magibó de? Zar hók te lobo de magibó de? Lobo de ítara tulo. Incállah. Luware gorom gora foribó, hé lole hone ham no óibo. Lo iín toi diya foribó. Lo iín electrolyte, onora chemistry foijjó to, mastor, chemistry mastor. Electrolyte, blood is an electrolyte which conduct electricity, but you know, your blood is become dot which does not conduct electricity. It's time to conduct electricity. E uiyar uiya foribó. Azadir hotá hoilé beggún songki uçá foribó. Rohingya koumor hotá hoilé beggún ekua foribó. Yá ken? Utar goros uite, itar goros uite, ekkán gorí fikir zamela bec kom óiye, óiye, compromise gorá no zaibo. Añára Allar nobi nize bade hoódde, dóro tuáñra ducmonor hélaf, norom tuáñra haluwattin aró nizor koumor afosot. Yá añára héndilla no, totally against with this authentic hadith. Nizor koumolla ó cóndor, ó bas ze politic goré bazi ól, gura gura cíta politic goré de. Dhoóñr dhoóñr politics ziín asé, híin man háramot daikiddo no sa, híin hoiyó no fare. It's time to unite. We divide, we fail. We united, we win. If we are united, we can solve gain success. That is the freedom. Ar onoráre ehón ekkán information share goittám hoódde, request from UCR, because UCR is elected body which represent throughout the community. That is, my request to you is to do national politics, not the party politics. Do you understand this all? Onora buijjó né no zani? Ibár cómoi Rohingya koum azad óibar cómoi, ibár cómoi dai uggúa torki óibar azad óibar cómoi noó. Híyan mani, ibá UCR zitibar cómoi noó. Ibá ar uggúa dai ar uddúar nam dóille bec koum óitolla no hoóidde, añára ibá añára dóri farir. Ibá honíkka no dite, beggún dite, añáttu hoóde hók asé, onottú hók asé. Ar uggúar nam dóille hók nai bóli hoói no farir. Halote mojbur. Ehón Rohingya koum zitibar cómoi, ehón ar zon zitibar cómoi noó, dai zitibar cómoi noó. Híyan mani, añárar mastor sábe bar bar hoóiya. Uggúa sindi ira, အမျိုးသားနိုင်ငံရေး လုပ်ချင်ဖြစ်သည်။ ပါတီနိုင်ငံရေး လုပ်ချင်မဟုတ်ဘူး။ It's time to do national politics, not the party politics. Hotá iín buzá foribó. Ekkán hotá zodi añárar somaze zon zone buzí faijjé de óile, hakikot 100 to 100 buzí óile, e somaze honó fosad nai. Onora bukir dang gorí faribá. Yá, ken añáre idda no fare bazi criticize goré de. If you criticize other, other will definitely criticize you. Kintu añára iín ehsas no gorí, zaré de hángam bodda, amare ze politic wala. Ekká sobor gorí, hélle añárar moksod añára zai, añárar azadi añára hásil gorí. Incállah farim né ze? Toi last request óile, añára nomaz foriba, duniyat ahérator mazé kamiyab óite óile. Fariba né incállah? Beci zagat mazé hon, dahá za de mastori goré role model, but he never pray, he even didn't pray his prayer, which the obligation in Islam. Nomaz jonnotor sabi. Beggúne hoi fari, beci mastor, beci moloi, ehón moloi sábor de no fore Allah. Ehón beci zamil ói giyé, moloi sábor de tonki no uçé. Azan dile age moloi sáb tonki uththó. Ó mare, thík asé, saito. Ehón híte boi de fare. Mastor de aró táke bazi ól. Are haró hoitam. Hétolla onora beggún mastor, onora 12 class ziín eçé sul óit asó, onora hálot mui beggún hoi farom. Onora 3-4 mace mastori goródde. Hé ar age injur agot, injur mazé 3-4 bosór fonná goródde. Eçé ziín ar artist dekó, ín beggún mastor óido, 2-3 bosór ói giyé goi. Ín beggún mastor ókkol, mastor ókkole just hotá hoó de, aware gorá de. Hondin hotá hargán hoiyaré, manúic honnúa hondin aware ói Allah zane. Hedayet Allar átot, hétolla barbar hoór táa foré de. Onora aibno dóijjo, ese mastor hísabe, somajor juan hísabe, onora iín zimma asé, ene aijja aññí hoóir, hailla onottú hoó foribó, sáda utte mastor tará hoiyé, toi iín mazé aibno dóri, añára beggún aware ói, añára beggún mumikká zai, añárar azadi añárar lemtor mazé asé, añára azadi añára hámaka loiyum loiyum, incállah. Toi mor hotá. Toi oinno uggwá abas aiccé, eddúr añár hotá céc, onora dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.